Akhirnya nemu juga jet cleaner yang harganya murah guys. Coba teman-teman cek keranjang di bawah dapat harga berapa. Aku suka jet cleaner ini karena nozzle-nya bisa kita putar kanan dan kiri, semprotannya sudah bisa fokus ataupun menyebar. Jet cleaner ini sudah dilengkapi selang air yang panjangnya 5 meter. Cara pakainya juga mudah, tinggal cemplungin aja saringannya ini ke dalam air. Maka jet cleaner ini sudah bisa kita gunakan untuk cuci mobil, motor, sepeda atau yang lainnya. Dan baterainya ini juga awet, aku coba untuk cuci 2 mobil aman tanpa ada masalah. Buat kalian yang minat barangnya langsung aja klik keranjang di bawah. Biasanya bisa dapat diskon dan gratis ongkir. Langsung klik beli sekarang juga.